Chaque jour, j'avais lancé mes filets. La houle battait, large et rassurante. Ce soir-là, je m'étais laissé entraîner plus au large par les courants. C'est plutôt mauvaise, mais qu'importe. Je vivais avec mon bateau. Je décidai une dernière fois de tenter la chance avant de rentrer au café du port. Les amis m'attendaient. Je ne fus pas surpris de voir qu'aucun poisson ne se débattait d'entre les mailles. Mais j'hésite encore à vous le dire. J'ai bien cru rêver en amenant à mon bord ce que j'apercevais au fond du filet. Une rose fraîche cueillie. La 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 la. Je me penche au bastingage et j'aperçois une ville, des maisons de coquillages, un château juste sous moi. Depuis la tour la plus haute, assise à une fenêtre, cheveux blonds, paupières mauves, une fille souriait. La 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 la. La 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 la. Je m'apprêtais à plonger, abandonnant mon navire, tant elle me semblait belle. Le vent s'est levé soudain, la mer devenue furieuse. Alors qu'elle était si calme, m'emporte loin du mirage. Je n'y comprends encore rien. La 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 la. J'ai raconté mon histoire à qui voulait bien l'entendre. Et de l'aube à la nuit noire, je partais sur mon bateau. Mais ma quête reste vaine, on me croit pris de folie. Moi je sais que je l'ai vue, moi je sais qu'elle m'attend. La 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 la. Par un matin de dimanche, trois dauphins venus du large, en messager de ma belle, viendront me chercher au port, hissant toutes mes voiles, me glissant dans leur sillage. Enfin, j'irai vers la vie. Je ne reviendrai jamais. La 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 la.
La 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 la